Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Perdamen enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Kejadin 33, menaken ayat si pemena seh 11. Kejadin 33, ayat si pemena seh ayatna si pe-11-ken. Iogeken kami secara tunggal man banta Kata Dibata, bagenda nina Tuhan. Kejadin 33 ayat 1 seh 11. Ijumpai Jakup si Esau. Idah Jakup si Esau reh ras 400 anak buahna, e maka ibagi Jakup anak-anak si Lea, Rahel, ras anak-anak suruh-suruhenna duana si enggo jadi ndeharana e. Ipelebena suruh-suruhen si enggo jadi ndeharana ras anakna arah lebe kal. Jenari Lea ras anakna, janah si arah pudina e me Rahel ras Jusup. Jakup erdalan ngelebei kerina, jenari nembah mungkuk ia pitu kali seh ku taneh ndeheri seninana. Tapi kiam Esau njumpai ia, idakepina Jakup ras iemaina. Tangis ia duana. Asum ipernehen Esau sekelewetna, janah idahna diberu-diberu ras anak-anak, nungkun ia, "Ise enda kerina si ras kam e?" "Kalak enda kerina, o tuan, e me anak-anak si enggo ibereken Dibata man bangku erkiteken lias ateNa," nina Jakup njabapsa. E maka reh suruh-suruhen si enggo jadi ndehara ras anak-anakna erjimpuh nembah. Kenca bage reh Lea ras anak-anakna, janah si perpudina kal reh Rahel ras Jusup, erjimpuh ia kerina nembah. Nungkun Esau, "Uga kerna terpuk si sada nari si aku jumpa ndai? Kai ertina e?" Nina Jakup njabapsa, "E mindo perkuah atendu, tuanku." Tapi nina Esau, "Bas aku pe enggo bias agingku, la padah iberekenndu bangku." Nina Jakup, "Lang, la banci bage. Adi payo kin mekuah atendu, alokenlah pemerengku e. Ngidah ayondu saja bali kuakap bagi natap ayo Dibata, perban ulina perbahanenndu man bangku. E maka alokenlah pemere enda, si enggo kubaba man bandu. Enggo seh kal ulina perbahanen Dibata man bangku. Enggo iberekenNa bangku kerina keperlunku." Meseksek ipindona man Esau, e maka ialokenna dungna. Terjang jenda kata Tuhan mejuah-juah man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Perdamen. Jadi adi ngerana kita soal perdamen, la terjeng kita ngerana soal la lit perubaten, la lit persoalen, la lit konflik, la lit perbedaan, la lit perperangen ras si debanna. Kadang kita ngidah perdamen enda hanya secara umum dame, berarti la lit je persoalen, la lit je masalah, la lit je perubaten ras si debanna. Tapi adi ngerana kita soal perdamen si tuhuna, lebih mbages ka bahwa lit i je iketen ras keterhubungen si mehuli sada ras si debanna erpalasken keleng ate. Ya. La sekedar la lit perubaten, tapi memang ada hubungan yang terjalin, ikatan si kuat sada ras si debanna, si erpalas ku bas keleng ate, si erbanca kita ngasup mediate man kalak si deban, e erdame. Ya. Sebab lit kang jelma enda dan bagenda nina. Lit tetangga, ercakap perbulangenna ras ndeharana nina bagenda. "O nande si anu," nina, "kai? Jabu silih si sebelah te dame kal me?" nina. "Eh, uga maka bage nindu, Pak?" nina. "Ue, kinahun kita tading ras tetanggan, la kal pernah sibegi sigangen sora ia rubat pe lang," nina. "Banci kin akapndu sigangen sora, si perkuanen pe lang?" Bage. Ja nge lit sora megang, ja nge lit rubat. Lewat ndeharana pudiken perbulangenna. Lewat perbulangen lawes ndeharana. Tentu. Dame nge, la lit persoalen, la lit idah perubaten, la lit idah konflik je, tapi tidak terjalin hubungan yang baik. Iya. Bas jabu tentu megati bage, perang dingin. Megah. Kami pe rusur nge, bage maksudku. Ola kira-kirandu kam ngenca, jabu serayan ena pe rusur nge. Nge, perang dingin. Itu enggak damai itu. Bage. Saja aku gundari semakin ndekah erjabu 10, 11 tahun kami ras Nora, ya enggo kam mon-mon terlaluken aku, lanai aku nggit menek-menek. Apai kap perang dingin ras Nora, aku la nggit la siperkuanen gundari, ntisik kal, tapi la kepar wari e. Sebab mbages kal kuukurken. Nembeh teku Nora. Sitanggerna pe mon-mon la ateta bage ndaharanta. Dehndu kita nge si sakit e. Sakit kari kita dehndu mate, ia sereh denga nge. Rugi bage. Jadi, anak si duah kari bapak tena. Ya, kan, latih bage. Proses ya, proses. Makana, kadang-kadang reh nina Nora, la pe ntah berjengil kami bage. Ya, ada perbedaan pendapat, redaken ia, mis kupan. Maka pernah nina Nora, "Kam mon-mon ntah lo tehndu mela," nina. Baka bage nina. Rubat pe kita ntabeh kak numanna, tena ka gia gua ka. La ka kuman, ya, kertang ta kari. Artinya, itu yang mau kita capai ya dalam hidup. Nggak bisa kita hindari konflik. Beda pendapat, perselisihan itu nggak akan bisa kita hindari. Tetapi hari ini kita belajar bagaimana kita memanajemen konflik, persoalan si lit e, guna membentuk kita semakin hari semakin baik, dan kemampuan kita untuk bisa saling menerima juga semakin baik. Ya. Em bas Minggu Perdamen enda si perlu siukuri ras sidalanken. Ngerana kita soal perdamen arah perikopta enda, ituriken kerna dua kalak si ersenina, si rubat belin, antara Jakup ras Esau, abangna, kaka tuana. Ya. Persoalenna kai? Adi sinen ku bas Kejadian 25 nari, persoalen kalak enda lit dua. Si pertama, erkiteken Jakup alu cara si licik, ia mengambil hak kesulungan Esau hanya karena masalah semangkok kacang merah. Masalah pangan enda ribut situhuna. Iya. Denu, rawa lehe ningen e, ngeri e. E kap maka bas kalak Karo, undangan ah rusur, reh kam guna petunggungken nina, labo guna man. Em kau la man rusur persoalenta bas kalak Karo enda. Guna petunggungken kerja anakndu e beberendu nina. Kalak Karo lang, asal lah perpan, gualah begah ndai, suruhna pe kam reh petunggungken nge, labo man. Iya. Nama pertama, petunggungken. Labo man. Bage, kadang kita, ya, salah rusur kita bas kegeluhen enda. Jadi hal-hal kecil, ya, itu persoalan Esau ras Jakup. Ibuat secara licik, ya. Ya, melehe kal Esau mulihna erburu, la lit kai pe datna, e maka idahna Jakup sangana nangger kacang merah, e maka reh nina, "Bangku semangkok kal kacang merahndu ena gingku," nina. E maka kai nina agina Jakup, "Banci, tapi bereken hak kinituanndu e man bangku," na. Labo dalih. Banyak juga orang hanya karena makanan mengingkari keberadaan dan imannya sekarang ini. Permata. Ya, hati-hati kam dengan gengsi keadaan hidup sekarang ini. Banyak sekarang orang mengingkari kenyataan hidupnya hanya untuk ikut model hidup dunia. Ya, nunjuk-nunjukkan outfitnya, gaya hidupnya. Tapi dalam kenyataannya nggak seperti itu. Bage, kita kalah rusur ban media, bage pe ban kenyataan. Memang bage, makan bersama. Kami keluarga besar lagi makan bersama nih, bestie. Cek. Padahal ras cimbangna pe la siperkuanen itu. Iya, bage. Kuta kalak ah nge Moria si telu sada la lit bage. Yakin kal aku la lit bage kal. Itu ya. Kadang bage kita bas geluhta enda kalah. Nah, jadi jangan ya. Yang kedua persoalan mereka adalah persoalan ketika Jakup juga mencuri berkat yang akan bapaknya Ishak berikan kepada Esau. Ya. Dan ternyata apa yang dilakukan Yakub ini atas prakarsa nandena, mamaknya seri nge. Oke. Atas prakarsa nandena Ribka. Hati-hati, Pak. Kadang-kadang persoalenta bas jabu enda banci erkiteken si arah pudinta. Kita ngkari erbagi warisen, ia nggetuki arah pudi. Erbagi kak ndu kita tading-tadingen orang tuanta. Kam nakku sintua, kam si arah gugung e, kam anakku si tengah, kam si erba si deher juma bengkilandu ah, kam si nguda, kam arah berneh enda. Ngerana ka si arah pudi te, "Engko anak sintua, mutumu e." Alau kena, mutuku nina, arah pudi ka setirna. Lit kam bage perbapan. Bene dolatndu. Iya. Adi tading-tadingen bapanta italah je, labo ia. Kam pe bage adi tading-tadingen bapa kami, kami je. Tading-tadingen bapandu, ataindu. Oke. Ola ka, campurindu. Kadang-kadang kita lalu. Nah, itu ya, direkayasa Ribka kepeken guna nokohi Isak, si paksa si pengenena enggo mulai rabun. Dia rekayasa, isuruhna Jakup enda make baju panas si lit mbuluna, segelah adi idadap Jakup kari daging, Isak kari daging Jakup e, enggo akapna Esau. Sebab Esau enda jelmana mbestang ermbulu, das dahinna memang erburu. Ya, si ngenan, si ngenan antara perbulangen ndehara nandangi anak. Ini akap kami perlu kang man jabunta, ya. Piga pe anakta, serilah pengenen. Ya, serilah pengenen. Ula kari anak mamak, anak mamakndu je rusur. La lit bapakna lo kali anak ndai. Iya. Jadi, kalak Karo nindu rusur, adi keleng e, keleng e ate kerina. Ngenan e beda nina. Carana kam muat ukurta beda ka kin anak enda. Tapi kesenjangan itu nggak boleh kita tunjukkan. Bagi ukur ras la bagi ukur seri. Lo man banding-bandingenken. La kal kam bagi abangndu ah, ninta. Jangan. Sama. Bahkan terkadang anak yang kita anggap kadang menjadi beban, itu juga yang bisa menjadi berkat dalam hidup. Ya, sentabi, sentabi kal. Kadang Tuhan anugerahkan anak yang tidak seperti kita, difabel, ya. Apa? Ya. Jangan kita anggap rendah mereka. Mungkin dari dia berkat itu akan mengalir dalam hidup kita. Ola sisepeleken si. Ya. Jangan ada pilih kasih bas kita. Nah, enda me si jadi dasar. Ya, bagaimana mereka akhirnya berseteru, janah nembeh ate Esau ngenen Jakup, ersumpah ia lako munuh agina Jakup. E maka erkiteken situasi semakin memanas, situasi lanai dame, kiam Jakup erkiteken biarna. Kiam ia ku Haran, jumpa ras mamana Laban. Janah kenca ia ras Laban pe, kepeken Laban ka pe itipuna Jakup. Ingat, penipu akan tertipu. Iya. Bage. E maka ola kita bangga adi ngasup kita ngoto-ngotoi, nandangi kena oto kang kita. Iya. Kan gitu, lari dia ketika menipu, lawes ku Haran, jumpa ras Laban, itokohi, bahkan lebih berat. 7 tahun erdahin gelah dat kal si Rahel beru Ginting. Iya. La kuban beru Karo nge kari je. Pegegehina 7 tahun. E pe tokohi mamana, berekenna ka si Lea. Kurang kate jadina, 7 tahun labo dalih. Bage kam marenda bapa kami ngayak-ngayak ate ngenan. Ma bage. Iya, ayak, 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 kucung cadat di ate pe lang. Bage. Luar biasa ya, bagaimana mereka. Tetapi ternyata situasi pelarian Jakup itu tidak membuat damai hatinya. Lit pergumulen bas ia, la lit ketenangen bas ia. E maka diogendu kari ku bas pasal 32. Dalam tuntunan Tuhan, Jakup harus kembali ke tanah Kanaan, e maka lit je sada tantangen. Dia harus kembali ke tanah Kanaan, bertemu dengan abangnya Esau, dan itu membuat kembali dia mengingat kesalahannya, dan dia bergumul dengan Tuhan. Adi nendu kari jenda ergumul jumpa Jakup ras sekalak dilaki, rubat ia, e maka pekpekna nahe Jakup, janah pincang ia, em ubah Dibata gelarna jadi Israel. Ya, ternyata setelah pergumulan dengan Tuhan, memberi Jakup keberanian untuk datang menemui Esau. Bapa nande turang ras senina, ngerana kita soal konflik perubaten, kuan-kuan kalak Karo ngatakenca, Tinaruh manuk e pe sisada sunun nge maka sitiktiken, buluh e pe sisada ndapuren nge maka banci sigis-gisen," nina. Tinaruh manuk ah sisada sunun ah nge maka banci jumpa sitiktiken. Batang buluh pe sisada ndapuren ah nge maka sigis-gisen. Lang ndapuren buluh kalak ah labo. Ya. Makanya Alkitab juga banyak mencatat bahwa konflik perubaten e banyak terjadi dalam hubungan relasi yang paling dekat. Ya. Adam dan Hawa, konflik jabu. Kenca pan Adam ras Hawa buah batang kayu, kai nina Tuhan? Erdalan-dalan Tuhan i peken Eden, janah mbiar Adam ras Hawa. Kai nina Tuhan? "O Adam, o Adam." "Mbiar aku, Tuhan." "Kai kin bandu maka kam mbiar?" "Diberu si berekenndu ndai bangku, e merekenca." Konflik. Orang terdekat. Ya. Si peduaken, Kain Habel. Ya, abang ras agina, erkiteken kai? Cian ate Kain ngenen Habel, ibunuhna agina. Pengogenta Jakup dan Esau, Daud, Saul, dan Absalom. Saul mama Daud, Absalom anak Daud. Rubat. Ya, potensi konflik itu selalu ada di dalam relasi yang terdekat. Ula atendu mama. Jabunta, sektorta, gerejanta, RT RW-nta. Ya, si mbaru denga jadi. Ise tu, gibas ras kai ah ndai. Sada komplek ah ndai, Bekasi. Oke. Yang terdekat. Indonesia ras Indonesia, gang ras gang, si ndeher-ndeher nge. Ya. Kita ras seninanta, ras bibinta, ya, ras cimbangta. Jarang nge cimbang kalak ah ras kam rubat. Lo sada rumah pe. Iya, potensi. Ya. Tapi apakah itu menjadi persoalan? Tidak. Konflik itu bisa terjadi ketika kita tidak mampu mengelola perbedaan itu, mengelola konflik itu dengan baik. Ya. Engkai maka rusur terjadi perubaten si erbanca kita si kiu rusur, si kitiken ukur, karena ketidaksiapan kita dengan konflik itu. Masalah ketidaksiapan kita. Ya. Konflik itu harus kita kelola, si kiu, si kitiken ukur. Ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan? Ya, kita lihat sejarah Jakup. Jakup tidak bisa menerima keberadaan Esau sebagai anak tertua. Ribka tidak bisa menerima ketika Ishak akan memberikan berkatnya kepada Esau. Masalahna ketidaksiapan kita dalam kehidupan kita. Maka uga kita sebagai anak-anak Dibata. Ya. Paling tidak belajar kita untuk mengelola konflik lebe i tengah-tengah kegeluhen jabunta, gerejanta. Ya. Gahna ola mesunah kal kita rusur megelut. Aku sada kal ngenca ateku ngatakenca. Ya. Kadang orang berbuat jahat, berbuat salah, melukai hati perasaan kita. Yang kam belajarlah kam membenci dosanya, bukan orangnya. Ya. Artinya ateku ngatakenca, ya, bukan dalam artian bahwa ketika ada konflik perubatan, kita bisa menerima perbuatan orang lain yang jahat, tidak. Labo dalam artian bahwa sisinik-siniken kejahatenna, kesalahannya, tidak. Apalagi gereja jangan menjadi tameng menyembunyikan ketidakbenaran. Kita kadang-kadang seperti itu bas kegeluhen enda. Nggo me ah, pria je, hati-hati. Bukan seperti itu menyangkut kepada Minggu Perdamaian. Tapi bagaimana kita siap mengelola konflik itu, sama-sama memperbaiki diri guna lebih baik i tengah-tengah kegeluhen. Jabu pe bage, bagi katangku ndai. Salah perbulangen, salah ndehara, salah anak. E kap si perang dingin e, la saling terbuka. Nggo me ah, nggo me ah. E makana tatapen rusur bagi api bas segal. Idah darat menjile bas ngutkut. Bas ngutkut. Itu persoalan kita rusur. Ya. Bagaimana kita bisa mengelola itu? Belajar untuk bisa melihat konflik itu untuk kita lebih baik bas kegeluhenta. Jadi, ya, kami melihat bagenda. Mengelola konflik bukan dalam artian membiarkan kesalahan itu. Yesus jumpa ras diberu si dahina erlua-lua, dia tidak kompromi dengan dosa. Makanya terakhir Yesus bilang apa? "Lawes, olanai erban dosa." Dia sangat benci dengan dosa. Yang Yesus tidak inginkan adalah penghakiman secara pribadi. Tapi kesalahan harus tetap tampak. Makanya Yesus bilang, "Apai kam si la erdosa? Benter." Ya. Yang Yesus benci itu kesalahan. Ya. Dosanya yang Yesus benci, bukan orangnya. Jakup ras Esau nembeh kel atena, agina, bunuhna atena. Enggo kap jelmana sasarenna. Orangnya yang menjadi sasaran. Ya, belajar kita bage. Ya. Perbulangenta enda, haranta, nembeh pe atendu, ola jelmana atendu nembeh, perbahanenna si jahat e nge ateta nembeh. Enda lang, maka sempat lit tek-tek ketang tu. Tek-tek ketang bas kalak Karo. Aku ersada pagi ketang e maka kunggit perkuanen ras ia, nina. Jelmana enggo atena nembeh. Bukan hanya sekedar perbuatannya. Sada matawari pe ateku lang, nina. Lagu Ice ka e. Ice beru Ginting. Kari begikenndu saja, la pelah kundeken, dekah sekali. Itu ya, bagaimana kita? Ya, sada matawari pe ateku lang, nina. Udah orangnya. Ya, perbuatannya itu harus memang kita tunjukkan. Belajar kita. Ya, uga sebagai anak-anak Dibata bas kegeluhenta. E maka i bas kita ersura-sura, i bas kita rukur, ya, siukurilah lebe. Ola terjeng bagi Ribka ndai. Cocok kapna anakku kap si Jakup enda, keleng kel ateku, nina. Em dalanna menghalalkan segala cara guna ngoto-ngotoi si Isak. Kita pe kai pe si ban kita, sope kita ngerana, sebelum berbuat, jauh-jauhlah pikirkan dan undang Roh Kudus di sana untuk memberikan jalan buat kita. Ya. Gelah ola kari kita menjadi sumber konflik dalam kehidupan kita. Nah, si peduaken, uga adi enggo lit konflik i bas kita, ngerana kita soal Minggu Perdamaian, kita berbicara tentang pengampunan. Perdamaian tidak bisa dilepaskan dari pengampunan. Itu datang sekaligus. Ya. La banci kita ngerana minggu enda minggu perdamaian, tetapi kita juga tidak berbicara tentang pengampunan. Karena perdamaian itu akan bisa dimulai ketika kita bisa mengampuni dia, menerima kesalahan dia, dan siap-siap dia akan berbuat salah lagi. Engkai maka lit lagu, "Satu kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. Dua kali, tiga kali." Iya. Mengampuni artinya belajar melepaskan maaf kepada dia dan bersiap untuk menerima ketika dia berbuat salah lagi. Adi Alkitab mengatakan 70 kali tujuh kali. Tidak terhingga. Angka 7 itu adalah angka sempurna. Ya, sidah, uga kita. Itu harus dilatarbelakangi oleh apa? Kerendahan hati. Mari sinen kai ndai si ilakoken Jakup. Ya. Tapi kiam Esau njumpai ia, idah kepina Jakup ras iemaina, tangis ia duana. Asum ipernehen Esau sekeleotna, janah idahna diberu-diberu ras anak-anak, nungkun ia, "Ise enda kerina ras kam, janah enda ibenai alu kai?" Alu kerendahan hati Jakup, erdalan Jakup ngelebei kerina, jenari nembah mungkuk ia pitu kali seh ku taneh. Bergumul dia dengan Tuhan, dia sadar kesalahannya. Dan pergumulan dengan Tuhan memampukan dia untuk merendahkan hatinya, minta maaf. Memberanikan dirinya untuk menyatakan kesalahannya kepada Esau. Kita kalak nina lang, gengsi ka. Kecil ka kari idahna ita, nina. Bukan orang yang minta maaf itu yang kecil. Orang yang berani minta maaf dengan tulus hati, itulah orang yang besar di hadapan Tuhan. Ya. Ola kari siakap kecil kal, labo. Labo kecil kita. Adi besar atendu ngata kam. Bage. Itu ya, kecil. Kadang kan merhat kal kita besar, lah merhat kecil ini. Itu ya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan ngelebei? Kadang perdamaian sama pengampunan tidak bisa. Dia datang sekaligus. Ate kami ngataken sebagai. Kadang kita kan nggit kal Ada orang mau mengampuni tapi tidak mau berdamai. Tentu rubat. Reh nina perbapan enda, "Ya, aku lo merawa, Pandita. Begah ndai pe banna, lo ku merawa. Lo ku nggit nubu kisa, Pandita. Lang pe man kai nari lah rubat-rubat pe bas geluh enda, enggo kam kita metua, Pandita." Jadi reh tena ku rumah, reh ia, "Pandita, rumah talang ngelalap. Tapi adi aku reh ndahi ia, sandigan pe lang, Pandita," nina. Lit pernah begindu bage? Lit je jelmane? Iya. Mau mengampuni tapi nggak bisa berdamai, itu sama saja nggak benar. Bage ia. Lit ka deba sebalikna, mau berdamai tapi tidak mau mengampuni. Biasana karakter anak-anak. Anak-anak erguli aja. Rubat. Reh kita, kai maka rubat? Abangndu ah, seninahndu ah. Erdame, erdame. Ya. Seninahndu ena, kai pe pagi jadi, lo kari gulindu ena nampati kam, seninahndu ena. Ya, erdame. Mau berdamai tapi belum mengampuni. Lit kang kam je bage? Tangis ndaraten iluhna ras imenna, "Salah aku eda, salah aku." Bas ukurna. Ndat ko pagi, tak ko. Mau berdamai, tapi pendamaian dan pengampunan itu satu paket yang tidak bisa dipisahkan. Ya, enda ia. Uga kita sebagai anak-anak Dibata. Jangan menunggu, ya. Jangan menunggu orang itu untuk datang kepada kita, tapi belajarlah untuk melepaskan. Jangan menunggu orang itu berbuat baik, berubah. Karena Yesus sendiri mengampuni kam dan aku, memperdamaikan kam dan aku dengan Allah itu ketika kita masih berdosa. Enda i bas Roma 5 ayat 6 seh 11. Ia mate tupung kam erdosa denga. Labo kenca kita bujur, lang. Labo kenca kita mehuli, lang. Tapi tupung ersalah denga, tupung meluat denga, tupung erkubang-kubang denga, i jem Dibata ngalemi kita. Belajar untuk seperti itu bas kegeluhenta enda. Ya, uga kita sebagai anak-anak Tuhan lah bisa menunjukkan karakter-karakter Kristus ka pe i bas kegeluhenta, merendahkan hati, belajar untuk menerima orang lain dengan segala kekurangannya. Karena apa? Kadang-kadang kita juga sama seperti dia kok. Kadang kan ketika posisi kita yang disakiti, kita hanya mpebelin si, ya, tanpa pernah berpikir bahwa kita juga pernah menyakiti orang lain. Ya. Uga kita ngasup, ulanai nembeh ate. Tah lit gia jelma enda la bagi ukurndu perbahanenna, belajar melepaskan pengampunan. Karena pengampunan itu awal dari pemulihan. 1 Yohanes 3 ayat 15, kalak si nembeh atena seninana, pembunuh kap. Ya. Ya. Ngeri situhuna ernembeh atena. Ya, itu termasuk adalah dosa yang dibenci Tuhan. Adi ogendu kari umputenna ayat 15b, bas sekalak pembunuh la lit je kekeken si rasa lalap. Dia tidak layak menerima kekekalan. Lang pe adi elem-elem enda deh, man kailah elem-elem pe. Mendendam sama dengan kita meminum racun dan berharap orang lain mati. Ya. Kita nginem racun, kalak teta mate, e adi elem-elem. Ya. Ya. Asal idahndu ia, mbubuk tendu. Asal begindu gelarna, naik panasndu. Ia kari bage-bageng. Kam kari lanai pet man. Lit kap jelma enda kutera pe lang tu. Kutera pe lang tu. Kam nembeh naring tendu ngenen ia. Ia pesikapna gonjena roh, kam kerteng je, man pe mapet. Ia. Ia. E maka cocok kang mon jelma enda dendu. La rukur nin la kapas. Artinya tidak semua harus kita terima. Aku kuingat kata-kata Gus Dur begena. Waktu dia dimaki-maki orang, kai nina asistenna, "Pak, Bapak tersinggung nggak dengan ucapan orang itu?" "Enggak." "Karena omongan orang itu sama seperti orang menjajakan jualannya." Kalak erbinaga, "Enda Pak, apel-apel ndi Pak, ndi Pak, apel-apel," nina. Me adi tukurndu nge maka jadi baginndu. Adi lang nindu, me baginna ngenca tetap. Perkataan orang pun seperti itu. Ketika kam terima dalam hatindu, maka menjadi bagian dirindu. Jadi jangan terlalu sensitif lah, itu mencerminkan ketidakdewasaan kita sebenarnya. Ya. Deba lit ka kin memang gua ningku ya, enggo ka pe lepak salah lalap ka lang. Tentu turi-turin ke naik Sutra nin. Pernah kam naik Sutra? Aku naik Sutra merena, Medan nari ku Kabanjahe, seh Sembayat macet. Aku kundul deher pintun, meje rusur gantung anak ah ndai. Kene ah ndai, gantung ia je. Makana macet, nangkihna ku das. Kekerna. Kosong kanan per, masuk. Nah, masuk. Prrrr, gitu. Reh mobil depan nari, kiri perna, kiri ka ia. La nggit kalak minggir, ban enggo lit mobil masuk. Enggo gempet je. Kai kak nina kene ndai. "Opa, minggir kam!" Isak-isakkenna bapa ndai. Nusur kenena ndai. Kusungkun, "Oge," ning. "Kai, Bang? Kua maka rawaindu bapa ndai?" "Eh, la ia nggit minggir, Pa. Eh, Bang, kua kita kicat siantuken kari gua atendu e," ning. "Meteh ndung salah tah ndai," ning. "Kai kak nina kene?" "Kuteh kal, Bang, salah tangah ndai," ning. "Saja gelah ola leben ia merawa, perawa-rawa banta," ning. Bas gereja ne pe kak lit nge rusur bage. Jelas kal salahna, rawani. Itu, itu. Mater persingeti. Bas gereja ningku, bas jabu, bas gereja lo nggit aturna bage. Itu dia. Mental-mental kene Sutra. Mental kene Sutra. Kalau ola leben ia merawa, perawa, jelas salahna. Ya. Kadang-kadang kan kita membenarkan sesuatu itu yang membuat perdamaian itu nggak ada. Belajar seperti Jakup lah, merendahkan hati, mengakui kesalahan. Kalak e pe kari banci ngalokenca, lihat Esau, awalnya dia ragu, bage idahna Esau ras 400 prajuritna. Esau enda ndu bangsa perperang, ya. Esau itu keturunannya nanti jadi bangsa Amalek yang perang, suka perang. Ya, Keluaran 17 e jadi imbang kalak Israel. Gugup ia, tapi peterukna ukurna, ibanna perbahanen si mehuli, iaturna strategina, gelah banci imaafken kaka tuaku e kal aku, tena. Ternyata apa? Esau pun bersambut. Ayakina gina ndai dakepina. "O agingku, o agingku, tedeh kal ateku kam, 20 tahun la jumpa." Tedeh tena ia. Luar biasa. Mau mengakui kesalahan dan mau menerima permintaan maaf orang lain. Itu harusnya kita bas kegeluhen enda. Itu orang yang betul-betul memang sportif menjalani kehidupan enda. Ya. Janah adi si nenter teruh enda ndukai, isungkun Esau, "Si ah ndai kerina kai?" Reh nina Jakup njawabsa, "Ah ndai me dalan-dalanku ncidahken pengataken mindo maafku man bandu, Tuan. Kupelebe kerina, gelah mekuah min atendu nganan aku, gelah alemindu min salahku." Kai nina Esau? "O agingku, bas aku pe enggo cukup." Ih, malem kel ate bagenda ersenina ri. "O agingku, bas aku pe enggo cukup. Kita lang. Ras aginta pe rubat terusur. Misar rusur kalinjuhang e. Perkara taneh. La cukup-cukup bas kita." Lihat Esau coba. Jahat kel agina, tapi luar biasa penerimaannya. "Bas aku pe enggo cukup, gingku. Kalak Karo lang. Enggo pe ulihken seninanta ndai tanehta ndai. Ya, taneh enggo dung, si ndai langa dung. Nah, je rusur." Iya, belajar kepada mereka. Jakup kai kak nina? "Alokenndu min enda, Tuan. Melala kal pemere Dibata. Ngidah ayondu saja pe bagi ngidah ayo Dibata kal kuakap. Nen min kaus kemuhndu bagi ayo kai kak ndu. Coba." Ya, ngeri kel e ya. Ngidah ayona saja, langa perbahanenna to. Langa perbahanen Esau, natap ayo kaka tuana saja kin pe kak enggo bagi natap ayo Dibata. Me hebat e. Berarti memang hati Esau yang sudah memaafkan itu terpancar loh. Terpancar dari wajahnya. Kita kadang lang, enggo kam kualemi, enggo kam kualemi, lanai kuinget-inget nina. Idah pe arah ayo ateta, njereng denga ateta, njerengem denga ateta. Bage, iya. Enggo nenndu, ayo sebelahndu ndai. Langa. Ntah lit atendu nembeh je, coba kenen ayona. Bagi ayo kai itu. Itu dia. Ya. Jadi bagaimana kita sebagai anak-anak Dibata lah? Ya. Enda ia. Terakhir ate kami ngatakenca, belajar mengimani kematian Kristus di salib. Orang yang tidak bisa mengampuni itu sama seperti orang yang tidak memaknai makna salib. Ipersan Yesus silang ndai. Kai nina, "Alemi kalak enda, Tuhan, sebab la tehna kai si ban e." Coba. Ya kan? Jadi uga kita sebagai anak-anak Dibata, ya. Yang pertama, belajar kita memahami bahwa konflik itu hal yang biasa. Yang kedua, belajar bijak mengelola konflik, jangan terlalu cepat menjadi orang yang sensitif. Dan harus berpikir lebih dalam ketika kita mau mengucapkan sesuatu atau berlaku sesuatu. Sehingga kita tidak menjadi troublemaker dalam jabu, gereja, masyarakat, tidak menjadi sumber konflik di tengah-tengah kehidupan. Dan yang ketiga, jikalau memang ada konflik kita yang sudah lama terjadi, belajar untuk melepaskan pengampunan dan belajar juga untuk menjadi orang yang berani menyatakan, "Salah aku. Kurang kal kepentarenku." Tapi bukan dalam artian bagi kata kami ndai, ya. Kesalahan itu harus tetap kesalahan. Jangan membenarkan kebiasaan. Tapi ateku ngatakenca, marilah membiasakan yang benar dalam kehidupan kita, termasuk dalam gereja kita. Kadang kita terlena dengan kebiasaan yang sebenarnya itu tidak benar. Tapi belajar kita, ya, membiasakan yang benar dalam kehidupan kita. Terakhir, langa dung tik nari kal. Sekali lit aloken, ya, man bandu kekelengen kami, enggo kam erlajar kerna kata Dibata. Ya, sekali kam ngakuken kinitekenndu, pengakunndu e la terjeng pengakun biber, tapi harus rehna bas pusuh janah teraplikasi dalam kehidupan keimananndu sebagai kalak Kristen. Ya, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana nindu e. Adi memang pagi lit perbebenndu, teklah la ersibar kuasa Dibata e i bas engkelini kam. Ola terjeng belasken saja, la ersibar ninta, sisibari rusur. Si peduaken ateku ngatakenca, ketika kam mengakukan imanndu, kam masuk dalam pertandingan iman yang sesungguhnya. Bukan ketika kam mengucapkan, "Aku tek, itu final." Tidak, itu adalah garis awal, garis start kam akan bertanding dalam imanndu. Ola akapndu melala kap jelma enda enggo ngawan, enggo kencang aloken, enggo dung, aman, lit pagi sakit diakonia, mate lit si ngeliturgikenca. Nah, adi terjeng-terjeng bage saja. Ya, la pe GBKP aku pagi ngeliturgikenca, dilondu saja. Ya, Muslim pe nggit aku ngeliturgikenca. Adi terjeng bage kal ngenca pemahamenta ateku. Ya. Lit kap kuan-kuan bas kalak Karo ngatakenca, "Belo la ertangke. Ikut i bas kepitan, tading bas beligan." Kita ma enda rusur ido-idonta bas kalak Karo kerja-kerja. Ih, bagi belo la ertangke kal kita banna. Ikut kita bas kepiten e, la ikut bas beligan. Bas gereja aku ngatakenca, terkadang kita bagi tangke la erbelo. Ikut bas beligan, la ikut bas kepiten. Eng si masalah, terdaftar anggota tapi tidak tampak dalam pelayanan. Sentabi, aku agak mesera adi ngerana soal si e. Minem kam kari nca dung kubak tine. Iya. Me teh manis kin kari. Kayak, iya. Kadang seperti itu, hanya ikut bas tangke la erbelo e, ikut bas pengkiran, tapi bas kepiten e la ikut, la idah dalam pelayanan, hanya ikut dalam daftar statistik anggota PJJ Rawalumbu. Contoh nge, bage. Contoh nge. Adi merasa kam berubah, bage saja. Iya. Ola ka kin aku jerlengndu, aku maka kata Dibata ngenca kupese. Jerlengndu pe lo kateku nembeh kam, rugi kam. Adi man pandita nembeh atendu. Aku kata tuhu kuataken enda, bage. Ola keri bas beligan ngenca kita ikut. Ma bage, Gingko, Fernando, Fernando, Fernando. Mantap lebih lagundu. Nggih. Iya. Kuidah panasen beru Ginting ah ndai-ndaindu. Oke. Luar biasa memang kam. Aku penguaikenndu nderbih ndai pe mantap kuakap. Ngasup kam kelengi keluarga Ginting, masa ngasup. Bage kin harusna kalak tegas. Ya. Saja bas aplikasina pagi jante beru Ginting kin. Ola kam macam-macam bas beru Ginting, kertang kam tadi. La kencang pas, piga gundari berat badan? 90, banci rempet 60. Gelah kam ersikap bage maksudku. Lit 2 minggu nari waktundu pasu-pasu. Adi ampun nindu reh kam ke rumah. Iya, artinya gelah tehna ya memang seperti itu harusnya anak-anak Tuhan. Tegas, ya, sanggup, tapi tidak hanya dalam ucapan, tapi dalam perbuatan. Bage kam kari ngakuken kinitekenndu. Tidak hanya lantang dalam pengakuan, tapi nyata dalam perbuatan dan kehidupan. Jadi enda saja kuakap ari aku, mbue sampe kari gugup pang aku ngenen kita enda. Iya, jadi belajar hidup damai, ya berpikirlah yang baik dan bertindaklah yang baik, sehingga kehidupan kita dipenuhi dengan berkat Tuhan, mejuah-juah kita kerina i bas ndalani kegeluhen enda. Ertoto kita.